Coucou tout le monde! Alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo avec Zia. Alors on va faire du fluffy slime. On espère que vous allez aimer la vidéo. et n'hésitez pas à mettre des idées de vidéos dans les commentaires. On vous laisse avec la suite. Let's go! Donc pour notre fluffy slime, il nous faudra de la lessive, De la colle, de la peinture acrylique, des paillettes de la mousse à raser. et de la maïs. Donc en premier, on va rajouter notre colle. Nous, on va mettre de la Elmer's parce que c'est une des colles qui marche le plus avec la Cléopâtre. Donc en deuxième, on va rajouter notre mousse à raser. Donc après, on va rajouter notre peinture. Comme on n'avait pas de rose, on a mélangé du rouge et du blanc. Donc après, on va venir mélanger le tout. Vous pouvez aussi ajouter quelques paillettes. Ensuite, on va venir ajouter un tout petit peu de lessive. Il faut faire vraiment attention au dosage parce que sinon ça peut complètement rater votre slime si vous en mettez trop. Et là, normalement, votre slime devrait prendre. Et s'il ne prend pas tout de suite, rajoutez un peu de lessive pour qu'il devienne moins collant aussi. Pour la dernière étape, on va venir ajouter un peu de maïzena pour que notre slime ait une meilleure texture. Donc après, malaxez bien votre slime. Donc nous, notre slime est en fait assez petit. Si vous voulez un gros slime, on vous conseille de doubler les proportions. Et c'est vraiment une super bonne activité à faire si vous vous ennuyez. Et aussi, si votre slime n'est pas assez stretchy, comme nous, on a rajouté un peu de crème hydratante. On espère que vous avez aimé la vidéo et n'hésitez pas à mettre un pouce bleu si vous l'avez aimé. Et donc abonnez-vous si vous voulez plus de vidéos. Bye!